قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Hadirat, dengan izin Allah pagi hari ini kita akan membaca ayat 33 dari surah Ali Imran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim. وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Terjemahan makna ayat. Innallaha, sesungguhnya Allah, istafa. Istafa bermakna ikhtara, yakni memilih. Kalimat istafa daripada asalnya huruf sad, fa dan ya. Sad, fa, ya. Safa, yasfi, safiyun atau safwah. Kalau safa, yasfu, safwah. Bukan safwan ya, safwah. Baik. Bermakna suci, bersih. Jadi orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang suci, bersih jiwanya daripada syirik dan sebagainya. Mereka orang-orang yang terpilih. Istafa makna ikhtara. Ikhtara, yakhtaru, asalnya khair, kha ya dengan ra. Khairun. Lalu ditambah alif dan ta, ikhtara, memilih dari yang baik. Maka orang yang terpilih disebut mukhtarun. Mukhtar maknanya mustafa. Mustafa maknanya mukhtar. Ini yang terpilih. Ya. Tapi orang Jawa panggil Mustopo. Ada Profesor Dr. Mustopo, Mustafa, okay. Bukan pula Stapa. Itu lain lagi, itu orang Kelate. Kelantan panggil Stapa. Itu dia. Mustafa sebenarnya, ya. Baik. Jadi innallaha astafa, Allah Subhanahu wa taala telah memilih. Siapa dia? Adam, yaitu Adam alaihissalam. Wa Nuhan, dan Nuh. Wa ala Ibrahim, dan keluarga Ibrahim. Wa ala Imran, dan keluarga Imran. Alal alamin, melebihi segala umat di masa mereka masing-masing. Dzurriyyatan ba'duha min ba'd, sebagai satu dzurriyyat. Sudah kita gunakan bahasa ini ya, kalimah yang dalam bahasa kita. Dzurriyyat, okay, pada asal maknanya ialah anak-anak kecil, sigharul aulad. Kemudian dia digunakan merujuk kepada sama ada yang kecil atau yang dewasa, budak kecil ataupun orang dewasa. Dan juga boleh digunakan untuk mufrad ataupun jamak, singular ataupun plural. Ba'duha min ba'd, dzurriyyat yang sebahagiannya keturunan dari yang lain. Wallahu, dan Allah sami'un, maha mendengar, alimun, lagi maha mengetahui. Ayat 35, idh qalat imra'atu Imran, ingatlah. Idh itu bermakna uzkur. Uzkur, ingatlah. Qalat imra'atu Imran, ketika imra'ah itu bermakna isteri ya. Isteri Imran berkata, Rabbi, ya Rabbku, inni nazartu laka ma fi batni muharrara, sesungguhnya aku menazarkan kepada engkau anak yang dalam kandunganku ini muharrara, menjadi hamba yang saleh dan berkhidmat di Baitul Maqdis.
fataqabbal minni, kerana itu terimalah nazar itu daripadaku. Innaka, sesungguhnya engkaulah, anta as-sami'ul alim, yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Falamma wada'atha, maka ketika isteri Imran melahirkan anaknya itu, qalat, dia pun berkata, Rabbi inni wada'tuha untha, ya Tuhanku, sesungguhnya aku melahirkan seorang anak perempuan. Wallahu a'lamu bima wada'at, dan Allah a'lamu, lebih mengetahui, bima wada'at, apa yang dilahirkannya itu. Walaysa dzakaru kal untha, dan anak lelaki tidaklah sama seperti anak perempuan. Wa inni, dan sesungguhnya aku, sammaituha Maryam, aku telah menamakan bayi itu Maryam. So, Maryam dalam bahasa Hebrew bermakna al-abidah. Okey, yakni orang yang kuat ibadah. Maryam itu dalam bahasa Hebrew lah, atau disebut juga khadimur rabbi, pelayan kepada Allah. Maknanya al-abidah, seorang wanita yang sangat committed dengan ibadah, kaki ibadah lah bahasa mudahnya, ya. Itu dalam bahasa Hebrew. Maryam, ya. Orang putih panggil Mary, ya. Kalau Maryam dipanggil Mary, tentu dia punya karakternya pun macam Mary. Okey. Jangan pula dipanggil Mar, jangan, atau Yam, jangan. Jangan, okey. Nanti kakaknya Tom, adiknya Yam, jadi Tom Yam. Ya, janganlah begitu, ya. Jadi biarlah nama lengkap Maryam. Jadi itu kasihan, ya. Dua beradik, ya, Kak Tom dengan Kak Yam. Tayyib. So dinamakan Maryam. Wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Dan aku mohon perlindungan untuknya serta anak-anak keturunannya kepada pemeliharaan engkau daripada syaitan yang terkutuk. Ar-rajim bermakna al-marjum, al-mal'un. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, maka Rabbnya menerimanya sebagai nazar dengan penerimaan yang baik. Wa ambataha nabatan hasana, dan mendidiknya dengan pendidikan yang baik. Wa kaffalaha Zakaria, dan Allah menjadikan Zakaria alaihissalam sebagai kafilnya, penjaga dan pemeliharanya. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab, setiap kali Zakaria alaihissalam masuk untuk menemui Maryam di mihrab, wajada 'indaha rizqa, ia dapati ada makanan di sisi Maryam. Qala, maka Zakaria pun bertanya, Ya Maryam, anna laki hadha, wahai Maryam, dari mana kamu memperoleh makanan ini? Qalat, Maryam menjawab, huwa min indillah, makanan itu datang dari sisi Allah. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, sesungguhnya Allah memberi rezeki kepada sesiapa yang dikehendakinya tanpa hisab. Baik. Hadirin dan hadirat, hubung kait ayat ini dengan ayat sebelumnya, itu ayat 31 dan ayat 32, ya. Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan pada ayat yang ke-31 bahawa sesiapa saja yang mendakwa dirinya kasih dan cinta kepada Allah, maka cinta dan kasihnya itu kepada Allah menuntutnya untuk cinta dan kasih kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kasih kepada Rasul maknanya mentaati dan mengikutinya, apa jua yang dibawanya dari Rabbuhu subhanahu wa ta'ala. Kemudian ketaatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala diiringi dengan ketaatan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, untuk itu sangat munasabah sekali, sangat sesuai sekali
setelah menyebut perkara tersebut, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan pada ayat yang ke-33 ini dan menyebutkan kepada kita, memberitahukan kepada kita orang-orang yang disayanginya, orang-orang yang dikasihinya, itu orang-orang yang telah dipilihnya oleh Allah Subhanahu wa taala di kalangan para rasul. Dan seluruh rasul ini mereka dzurriyyatan ba'dhuha min ba'd. Mereka itu satu dzurriat antara satu dengan yang lainnya. Ya, dan cara untuk menyayangi atau mengasihi Allah Subhanahu wa taala yaitu al-imanu billah, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan iman yang sebenarnya, dan keduanya keimanan itu mesti diterjemahkan dalam bentuk ketaatan, kepatuhan yang tidak berbelah bagi kepada Allah dan juga ketaatan kepada para rasul alaihi wassalatu wassalam. Khususnya bagi kita ialah ketaatan kepada apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah memberitahukan pada kita di dalam ayat yang ke-33 ini bahawa Allah Subhanahu wa taala telah memilih di kalangan manusia ni, di atas muka bumi, orang-orang yang tertentu yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah telah menjadikan mereka sebagai safwatul alamin, orang-orang yang baik, yang the best on earth, orang-orang yang menjadi pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala memilih mereka ini dengan menganugerahkan nubuwah, war-risalah, kenabian dan kerasulan. Maka orang yang pertama yang dipilih oleh Allah adalah Adam alaihi salam. Adam alaihi salam adalah manusia pertama yang diciptakan langsung oleh Allah Subhanahu wa taala, biyadihi, dengan tangannya, min ghairi abin wala ummin, tanpa ada seorang ayah ataupun ibu. Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan Adam sebagai abul bashar, sebagai bapa manusia, Adam alaihissalam. Dan Allah telah menciptakannya biyadihi. Kemudian Allah Subhanahu wa taala telah meniupkan padanya sebahagian daripada rohnya, dan kemudian Allah memerintahkan para malaikat untuk sujud kepada Adam. Maksudnya ialah sujud ihtiram, sujud penghormatan. Dan Allah telah mengajar kepada Adam alaihissalam berbagai jenis ilmu yang diperlukannya sebagai khalifah Allah agar ia dapat berfungsi di muka bumi ini. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Dan kemudian Allah telah menempatkan Adam alaihissalam dan pasangannya itu Hawa di dalam jannah, di dalam syurga. Dan setelah itu, kerana sebab ia melanggar apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, akibatnya ia diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada jannah tersebut, tentu dengan hikmah yang tersendiri, Dan kemudian Adam alaihissalam bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dari kesalahannya itu, dan Allah Maha penerima taubatnya. Di dalam banyak ayat, tentu saja dalam surah Al-Baqarah yang pernah kita baca mulai daripada ayat 30 sehinggalah ayat yang ke-38, Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada kita tentang kisah Adam alaihissalam ini, mulai ayat 30 hinggalah pada ayat yang ke 38. Demikian juga di dalam surah Taha, surah yang ke-20, Allah pun juga memberitahukan kepada kita kisah Adam alaihissalam mula daripada ayat yang ke-115 hinggalah ayat yang ke-127. Namun anda perhatikan firman Allah ayat 122, thumma jtabahu rabbuhu, kemudian Rabbnya memilihnya. Okey. Ijtaba sama dengan istafa, sama dengan ikhtara. Ijtaba itu, maka orang yang terpilih disebut mujtaba. Salah satu di antara gelaran Rasulullah SAW ialah Mustafa atau Mukhtar atau Mujtaba, maknanya yang terpilih, yang dipilih oleh Allah. Thumma ijtabahu rabbuhu fataba alaihi,
maka dia yakni Allah menerima taubat Adam. Setelah Adam mengakui kesalahannya dan dia telah bertaubat kepada Allah dengan doa, ya, berdoa kepada Allah dalam surah 7:23. Kedua-duanya Adam dan Hawa setelah menerima tata cara, menerima dari Allah bagaimana cara bertaubat kepada Allah dengan taubatan nasuha, fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin. Di dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke 34 itu Allah ada memberitahukan fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi. Ayat yang ke 37 ya, bukan 34, maaf. Ayat yang ke 37, fatalaqqa Adamu min rabbih kalimat. Maka Adam menerima dari Rabbnya kalimah-kalimah, cara-cara macam mana nak bertaubat kepada Allah dengan taubatan nasuha. Apa kalimatnya itu? Ada dalam surah 7:23. Kalimah itu dalam surah 7:23, qala, keduanya berdoa, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Fataba alaihi, maka Allah pun menerima taubat Adam alaihissalam, wahada, dan memberinya petunjuk. Sebarang siapa yang bertaubat kepada Allah dengan taubatan nasuha, pasti Allah memberinya petunjuk. Tentu anda masih ingat ya surah 20 ayat 82. Ingat, alhamdulillah ya. Nah, di situ Allah berfirman, Allah berfirman surah Taha 82, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihah thumma ihtada. Itu kalimat thumma ihtada. Demikian kita mesti bermula dengan taubatan nasuha, beristighfar. Lalu tentu saja kita mesti meningkatkan ilmu pengetahuan, ilmu tentang agama. Ini adalah fardhu ain, dan dari situ akan timbul amal. Kemudian sikap konsisten dengan amalan itu, menjalankan kewajiban, meninggalkan larangan, itulah dia takwa. Dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan terus menambah-nambah lagi hudan kepadanya, seperti mana yang Allah bagi tahu pada kita dalam surah 47 ayat cari sendiri. Okey. Itu ayat 17 surah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayat 17. Apa bunyi ayatnya? Walladzina ihtadau zadahum huda wa atahum taqwa. Zadahum huda itu. Hudan di situ bermakna i'anah, bantuan dan pertolongan. Okey. Tayyib. Maka Adam alaihissalam setelah dia mengakui kesalahannya, bertaubat kepada Allah, thumma hada. Tadi dalam surah Taha ayat yang ke-122, yakni thumma ijtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Itu tentang Adam alaihissalam, ya. Tayyib. Kemudian balik lagi pada surah Al-Baqarah tadi, surah Ali Imran ayat yang ke-33 tadi. Yang kedua, siapa yang dipilih oleh Allah di kalangan manusia untuk menjadi rasulnya? Wa Nuhan, dan Nuh alaihi salam. Allah telah memilih Nuh alaihi salam selepas Adam alaihi salam. Dan Nuh merupakan bapa manusia yang kedua. Nuh alaihi salam merupakan bapa manusia yang kedua. Dan Nuh AS juga telah dipilih oleh Allah untuk menjadi rasulnya yang pertama di atas muka bumi ini. Dan dia merupakan Syekhul Mursalin, ya, syekhnya para tokoh, para rasul alaihimussalatu wassalam. Dan di ketika umatnya menyembah Tuhan selain daripada Allah, dan Allah mengutus Nuh alaihissalam kepada umatnya untuk menyeru mereka kembali kepada fitrah salimah yang Allah telah menciptakan mereka di atas fitrah tauhid. Antara lain Allah memberitahukan kepada kita di dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-59,
Bismillahirrahmanirrahim. Muka surat 231 juzuk yang ke-8. Kalau tak jumpa lagi memang nayalah. Laqad arsalna Nuhan ila qaumi faqala ya qaumi a'budullah ma lakum min ilahin ghairuh inni akhafu 'alaikum 'adzab yaumin 'adzim. Demikian Allah telah mengutus Nuh kepada kaumnya, dan umat Nabi Nuh adalah umat pertama yang menduakan Allah dalam peribadatan. Mereka telah menyembah patung berhala yang pada mulanya merupakan lambang ulama-ulama yang saleh yang sebelum mereka. Itu di dalam surah Nuh ayat yang ke-23 ada 5 nama di situ yang disebutkan. Di dalam surah yang ke-71 ayat yang ke-23, ketika Nuh alaihissalam menyeru mereka lailan wa nahara, Nuh ini menyeru umatnya malam dan siang supaya mereka mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Nuh ini berdakwah lailan wa nahara. Allah bagi tahu pada kita dalam ayat yang kelima, qala rabbi inni da'amtu qaumi lailan wa nahara. Tengok ya, dalam surah 71 muka surat 978 juz 29 ayat yang kelima, dia kata ya Rabb, sesungguhnya aku telah berdakwah menyeru kaumku malam dan siang. Ini betul-betul yakni SKMK, malam kerja, siang kerja, malam kerja. SKMK, siang kerja, malam kerja. Syarikat Kenderaan Melayu Kelantan sebetulnya, tapi kerana kuat kerja jadi SKMK. Nah, itu setelah diambil alih. Paslah dahulunya SKMK sampai Kelantan mesti kahwin katanya. Saya tak tahulah, tanya orang Kelantan. Ala kulli hal, dia kata dia berdakwah lailan wa nahara, malam dan siang. Nah, kita berdakwah berapa jam, berapa minit? Tidaklah lailan wa nahara. Subhanallah ya karim. Tetapi setiap kali dia berdoa, umatnya selalu melecehkannya, dan seterusnya lah anda boleh baca hinggalah datang ketetapan Allah Subhanahu wa taala, yaitu Allah Subhanahu wa taala menenggelamkan mereka ketika mereka tetap di dalam perbuatan syirik mereka, menyembah 5 patung berhala, yaitu Wad, Suwa', Yaghuth, Ya'uq dan Nasr. Itu dalam ayat 23. Tayyib. Kemudian ya setelah itu maka Allah Subhanahu wa taala telah mengazab mereka. Tidak ada seorang pun yang selamat. Tengok tu ayat yang ke-25. Mimma khati'atihim ughriqu. Tengok ughriqu. Mereka ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, seperti juga tadi dalam surah 7 ayat 64. Surah 7 64. Fakadzabu, umatnya telah mendustakan Nuh alaihissalam, tak percaya, mengingkarinya, padahal dia yarhamukallah berdakwah malam dan siang, dan 950 tahun dia berdakwah. 950 tahun berdakwah. Allahu akbar ya. Tapi umatnya tetap saja mendustakan. Lalu datang ketetapan Allah. Allah menyelamatkan Nuh alaihissalam dan orang-orang yang beriman bersamanya fil fulki, dalam aknya itu ya. Dan yang lain bagaimana? Wa aghraqnal ladzina kadzdzabu biayatina, dan kami telah tenggelamkan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami. Innahum kanu qauman amin. Okey. So itu di Al-A'raf 64 ya. Tayyib. Sempat jumpa ayat-ayat itu ya, insya-Allah. Baik. Maaf kalau agak cepat. Baik. Kemudian kita balik lagi pada surah Ali Imran ayat yang ke-33 tadi. Selepas Nuh siapa lagi? Wa ala Ibrahim.
yakni dan Allah telah memilih alu Ibrahim, keluarga Ibrahim alaihissalam. Dan di antara keluarga Ibrahim ialah Sayyidul Bashar wal Mursalin, penghulu kepada seluruh manusia dan para rasul, Khatamul Anbiya wal Mursalin, iaitu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara alu Ibrahim tentu saja Ismail dan Ishaq. Ismail dari istrinya namanya Hajar, dan Ishaq dari istrinya yang namanya Sarah. Nah, Ishaq punya anak Ya'qub, dan kemudian diikuti dengan Al-Asbat ataupun zuriat keturunan dia. Nah, di antara alu Ibrahim, Ibrahim ini disebut Abul Anbiya, bapa kepada para nabi. Kerana seluruh anbiya dari zuriat Ibrahim. Okay. Dia itu dari Ishaq. Ishaq ada anak Ya'qub. Ya'qub punya anak Yusuf. Yusuf terus kepada Dawud, Sulaiman, hingga ke Zakaria, hingga yang last sekali ialah Ali Imran, iaitu Isa alaihissalam. Nah, dari Ismail hanya seorang, iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka itu min abin wahidin, dari ayah yang sama, Ibrahim alaihissalam. Maka disebut alu Ibrahim, dan Muhammad termasuk salah seorang. Kama sallaita ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. So, Muhammad adalah alu Ibrahim, yakni al bermakna ahli ataupun keluarga. Okey. Dan dari situ Allah Subhanahu wa taala memilih nasab ataupun keturunan Ibrahim menjadi para anbiya dan rasul, antara lain wa ala Imran. Yang berikutnya yaitu keluarga Imran alaihissalam. Di antara keluarga Imran ialah Isa, dan ibunya itu Maryam binti Imran, yang berakhirlah nasab Ya'qub kepada Isa alaihissalam. Jadi Isa itu dari keturunan Ya'qub Israel. Ya'qub bin Ishaq, Muhammad dari Ismail, Ismail bin Ibrahim, Ishaq bin Ibrahim. So maknanya Muhammad dan Isa itu cousin, bukan orang lain. Min abin wahidin. Orang-orang ahlul kitab pun pernah mendakwa mereka itu alu Ibrahim. Demikian juga Abu Jahal and the gang mendakwa mereka juga alu Ibrahim. Maka Allah merad, atau Allah yakni menyelar ataupun membantah pernyataan mereka. Kalau memang benar mereka itu alu Ibrahim, maka Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan. Ibrahim bukanlah seorang Yahudi atau Nasrani, ataupun wa makana minal musyrikin, dia juga tidak termasuk orang-orang yang menduakan Allah. Walakin kana hanifa muslima. Ibrahim seorang yang hanif dan yang muslim, seorang yang beragama tauhid, seorang yang menyembah Allah Subhanahu wa taala. Ibrahim alaihissalam itu. So itu hanya dakwaan saja. Nah, manusia ni kadang-kadang suka mendakwa keturunan yang hebat-hebat, lalu dia pun menepuk entah apanya yang dia tepuk, aku ini keturunan fulan. Itu dia aku ni fulan begitu selanjutnya. Okeylah, itu si fulan lahum ma kasabu. Mereka akan mendapatkan apa yang telah mereka lakukan. Wa anta madza kasabta ya akhi, yang anda juga apa yang you buat. Jadi janganlah membanggakan nasab. Kita harus jadilah orang yang diri anda sendiri. Okay. Kalau orang lain sudah berjasa kepada masyarakat, lalu kita pun mesti berjasa. Kalau boleh secara logik mesti dapat melakukan melebihi apa yang mereka lakukan, atau meneruskan apa yang mereka telah buat. Baik. Nah, kemudian setelah Ali Imran, Allah menyatakan anal alamin, yakni kepada segala umat. Allah memberikan kelebihan kepada segala umat daripada masa mereka alaihissalam. Dan Imran di sini, Imran yang dimaksud di sini adalah walidu Maryam. Okey, Maryam binti Imran, ya. Dia adalah ummu Isa alaihissalam. So ada Imran ayah kepada Musa alaihissalam, ada Imran yang dimaksud ialah keturunan ataupun datuk kepada Isa, ayah kepada Maryam alaihissalam. Imran yang dimaksudkan dalam ayat ini ialah keluarga Maryam, iaitu namanya Imran bin Yashim.
Imran bin Yashim ibnu Misha bin Hazqiya bin Ibrahim. Okay, Yashim. Imran bin Yashim. Ya alif shin mim. Kemudian bin Misha. Okay, Misha. Okay. Bukan Misha Umar ya, itu lain lagi. Ini Misha. Ini adalah lelaki. Misha ya. Kemudian bin Hazqiya. Hazqiya, ha zai qaf ya alif, dan bin Ibrahim alaihissalam, sampai kepada Ibrahim, dan nasabnya akhirnya sampai kepada Sulaiman bin Daud, bukan Ibrahim yang Nabi Abul Bashar, sehingga nasabnya tu kepada bersambung pada Sulaiman bin Daud alaihissalam. So maka Isa ini dari zuriat sebab Ibrahim jugalah alaihissalam, daripada Ishaq, Yaqub, Daud, Sulaiman dan seterusnya hinggalah pada Zakaria, Yahya dan terakhir Isa alaihissalam. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memilih mereka ini dan menjadikan safwatul khalqi, orang-orang yang pilihan Allah Subhanahu wa taala, dan Allah telah menjadikan atau memberikan kepada mereka an-nubuwah war risalah, yaitu kenabian dan kerasulan ya. Inilah yang dimaksud dengan kelebihan bagi mereka mengatasi orang lain di atas muka bumi, yaitu an-nubuwah war risalah. Allah tidak memberikan karunia ini kepada selain daripada keluarga Alu Ibrahim, an-nubuwah war risalah. Bahkan ada di antara mereka yang dianugerahkan juga kerajaan oleh Allah, seperti Dawud alaihissalam, seperti Sulaiman alaihissalam. Jadi ada yang mendapatkan nubuwah war risalah saja, ada yang mendapatkan nubuwah saja tanpa risalah, ada yang mendapatkan nubuwah, risalah dan juga kerajaan, al-mulk, kerajaan. Subhanallahil karim. Inilah orang-orang yang al-mustafawun al-akhyar. Al-mustafawun al-akhyar, yaitu orang-orang yang terpilih, yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tentu saja pilihan Allah Subhanahu wa taala berdasarkan hikmahnya. Allah lebih mengetahui, Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Allah lebih mengetahui di manakah akan menempatkan kerasulannya dan kepada siapa akan diberikan kerasulan itu. Itu adalah masyiah Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana dalam surah 62 ayat yang keempat, "Dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha." Dalam surah Al-Jumu'ah ayat yang keempat. Baca ayatnya. Ayo. Baik, fadlullah di situ karunia Allah, yaitu merujuk pada ayat yang kedua, ketika Allah memilih rasulnya yang terakhir di kalangan bangsa Arab, min dzurriyyati Ismail. Itu adalah fadlullah. Dan mereka ini, balik pada surah 3 ayat 34, dzurriyyatan ba'duha min ba'd. Dzurriyyatan ba'duha min ba'd. Mereka ini sebagai satu keturunan yang sebahagiannya keturunan dari yang lain. Begitulah dzurriyyat yang satu. Yakni sama mereka itu dari sudut fadlun, keutamaan, dari sudut keistimewaan, kelebihan yang dianugerahkan Allah kepada mereka. Ya, juga dari sudut at-tanasur fid din. Maka Alu Ibrahim, yaitu Ismail, Ishaq dan anak-anak atau zuriyat keduanya itu, dan Ibrahim dari keturunan Nuh, sedangkan Nuh itu dari Adam alaihissalam. Sementara termasuk Alu Imran, keluarga besar yang ketiga lah selepas Alu Ibrahim, yaitu Musa, Harun, kemudian Dawud, Sulaiman, Zakaria, Yahya, dan yang terakhir Isa alaihissalam, dan ibu Isa yaitu Maryam alaihissalam. Itu semuanya min dzurriyyati, yani Ali Imran, dan Imran itu Alu Ibrahim, dan Ibrahim ialah Alu datang setelah Nuh alaihissalam, dan Nuh itu dari zuriat Adam alaihissalam. Itu yang dimaksud dengan
dengan dzurriyyatan ba'daha min ba'd. Okey. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala telah mengutus para rasul itu sebagai orang-orang yang diberi kelebihan oleh Allah, yaitu rahmat. Para rasul itu diutus oleh Allah membawa rahmat. Dan rasul yang terakhir Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun diutus sebagai rahmatan lil alamin, ya. Dalam surah 21 ayat 107 itu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan dalam sebuah hadis, ya, yang diriwayatkan oleh Al-Hakim juga oleh Ibnu Asakir dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Innama ana rahmatun muhdatun." Sesungguhnya aku ini adalah pembawa rahmat dan sebagai hadiah dari Allah kepada seluruh makhluknya. Rahmatun muhdatun. Bahwa Nabi memberitahukan dia itu sebagai rahmat dari Allah Subhanahu wa taala untuk seluruh makhluknya. Dan muhdatun ini hadiah minallah. Hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala kepada makhluknya. Maka itu terutamanya kita sebagai orang-orang mukminin mesti menunjukkan rasa syukur kita kepada Allah, kerana Allah telah menghadiahkan, menganugerahkan nikmat anugerah yang besar sekali. Idz ba'atsa fina rasulan, ketika Allah mengutus di tengah-tengah kita atau kepada kita seorang rasul min anfusina, di dalam Ali Imran 164 yang sudah ada tandanya barangkali. Kalau tak percaya buka dahulu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad manallahu 'alal mu'minin idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Nah, kita sekarang mesti menunjukkan apresiasi. Okey, macam mana kita nak appreciate nikmat Allah. Okey. Kita mesti merespon, menerima karunia yang besar ni. Kerana Allah telah menurunkan Muhammadun sallallahu alaihi wasallam membawa rahmat. Maka ini salah satu dalil sebagai tuntutan kita mesti mempelajari sunnah nabawiyah. Mesti mengikutinya atas perintah Allah Subhanahu wa taala, bukan atas perintah manusia, tidak pula atas perintah Safwan. Tapi adalah ini kewajiban kita. Ayo kita tunjukkan rasa hormat, rasa syukur kita kepada Allah, kerana Allah telah menganugerahkan Rasul kepada alal mu'minin ini, dan Rasul itu membawa Alkitab, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Maka kewajiban kita ialah belajar Alkitab wal hikmah. Al-hikmah ayat as-sunnah. Itu kewajiban kita. Kita mesti belajar Al-Quran, memahami Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah, dan keduanya tidak boleh dipisahkan, sama tuntutan kewajibannya itu. Tayyib. Balik lagi pada surah 3 ni ayat 34, wallahu sami'un alim. Dan Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar ucapan-ucapan hamba-hambanya, perkataan hambanya, dan alimun, Allah sangat mengetahui niat-niat dan apa yang terlintas dalam minda ataupun hati seseorang. Demikianlah Allah memberitahukan kepada kita tentang orang-orang yang disebut Al-Mustafawun, orang-orang yang terpilih, Al-Mukhtarun. Dan mereka ini ada satu dzurriyyat dan dzurriyyat yang lainnya, yakni subhanallahil karim, itulah orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan nubuwah, dengan risalah, dengan kebenaran. Maka mereka itu sudah pastinya mesti kita jadikan sebagai suri tauladan. Di dalam surah Al-An'am ayat yang ke-84, surah yang ke-6, ya, ayat 84, Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada kita ni, di sini, ya, ramai sekali dzurriyyat ni. Setelah Allah menyebutkan Ibrahim, ya, sebelumnya, iaitu pada ayat yang ke-83 tentang Ibrahim tu. Kemudian kisah Ibrahim mula daripada ayat 74, ya. Surah Ibrahim, kisah Nabi Ibrahim dari mula ayat 74 itu, orang yang selalu
yakni tunduk patuh kepada Allah. Dalam ayat 79 selalu anda baca di dalam doa iftitah ya. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa wa ma ana minal musyrikin. Jadi kita bertawajuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan kiblat hanya sebagai lambang pemersatu umat. Kita bukan menyembah Ka'bah batu itu, tetapi kita na'budallah. Inilah antara dalilnya. Dan kemudian setelah menurut Ibrahim, Allah sebutkan pada ayat 84, wa wahabna lahu, dan kami telah menganugerahkan kepada Ibrahim siapa? Ishaq dan Yaqub. Wa kullan hadaina, sebelumnya ada Nuh, hadaina juga min qabl. Wa min dzurriyyatihi siapa? Dawud, Sulaiman, Ayyub, Yusuf, Musa, Harun, Zakaria ayat 85, Yahya, Isa, Ilyas 86, Ismail, Ilyasa, Yunus, Lut, dan ayat 87, min abaihim wa dzurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum. Maknanya wakhtarnahum wastafainahum, kami memilih mereka, wa hadainahum, mereka telah mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala ila siratal mustaqim. Maka oleh itu subhanallahil karim, Allah menyuruh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada ayat 90, ulaikal ladzina hadallah, mereka itu 18 orang tadi yang disebut oleh dalam ayat itu. Mereka itulah alladzina hadallah, orang-orang yang telah diberi petunjuk oleh Allah. Maka fabihudahum iqtadi, oleh itu ya Muhammad, ikutilah petunjuk mereka. Anda perhatikan kalau Rasul sendiri sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah untuk beriqtida, meneladani mereka para rasul yang datang sebelumnya, maka kita pun diperintah untuk beriqtida kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah satu hak Rasul dan kewajiban kita ialah al-iqtida, menjadikan Rasul sebagai qudwah hasanah atau uswah hasanah, yang dalilnya Anda sudah conteng di situ, surah yang ke berapa? Al-Ahzab ayat yang ke berapa? Al-Ahzab 21. Okey, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ada entah warna apa, saya tak tahu tu, mana merah atau kuning, Anda perhati. Jadi wajib bagi kita untuk beriqtida. Semua orang dari mula Abu Bakar As-Siddiq hinggalah Abu Bakar Baginda, Abu Bakar Ba'asyir, Abu Bakar yang lainnya, hinggalah pada kita dan umat sehingga akhir zaman, diwajibkan beriqtida kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya manusia yang perlu dijadikan qudwah hasanah ialah Rasul, atas perintah dari Allah Subhanahu, recommendation dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu, barang siapa yang mentaati Allah dan Rasulnya seperti mana yakni para rasul itu dan orang-orang yang lainnya, maka Allah akan gabungkan nanti mereka bersama orang-orang yang telah dianugerahkan ke atas mereka nikmat karunia-Nya. Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin. Itu dia dalam surah 469 kan? Baik, An-Nisa 69. Maka Allah menyebutkan minan nabiyyin lebih dahulu. Ini adalah satu isyarat bahawa kita mesti mengikuti orang-orang yang telah mendapat hidayah, petunjuk, karunia dari Allah di kalangan para nabi lebih dahulu. Maka coba kita sekarang, mari kita menjalani ketaatan seperti mana para anbiya, para rasul, dan jadikan mereka sebagai suri tauladan bagi kita dalam hal mentaati Allah Subhanahu wa taala. Okey. Subhanallahil karim. Nah, kalau kita mengikuti mereka, maka tentu saja ya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan taufik kepada kita dan menempatkan kita bersama mereka yang telah dianugerahkan oleh Allah ke atas mereka nikmat karunia-Nya, antara lain nikmatul hidayah, nikmatul iman, nikmatul Islam, nikmat kefahaman yang benar seperti mana para sahabat ridwanullahi alaihim ajma'in. Subhanallahil karim, ini satu nikmat yang sangat besar, akan digabungkan bersama an-nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Ada 4 kelompok. Dari keempat kelompok itu secara susunannya, firstly we have to follow an-nabiyyin, para nabi dahulu. Maka itu nabi, antara para nabi ialah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada alasan bagi kita untuk disobey him atau tak kisah. Okey, ataupun biar saja dia itu nabi, I boleh buat sendiri, tak. Tidak boleh kita punya sikap seperti itu.
ketika kita mengucapkan wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh atau wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah, maka ucapan itu menuntut kita untuk berittiba', bertaat, beriqtida kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam semua perkara yang dibawanya dari Rabbuhu. Jangan menganggap benda itu kecil. Kalau memang itu ada anjuran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita mesti mengikutinya. Kenapa anda buat begitu? Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kami. Okey. Kenapa anda makan pakai tangan kanan? Kerana Rasulullah mengajar kami. Walaupun makan mungkin steak, okey, anda tetap gunakan tangan kanan. Potong-potong dahulu, lepas itu tukar saja. Bila ditanya kenapa begitu? Sebab Nabi saya mengajar saya seperti itu. Nah, mengikuti Rasul bukankah akan mendapatkan mahabbah dan maghfirah? Pada ayat sebelum ini kita baca. So, jangan sekali-kali menganggap kecil apa saja yang dibawa oleh Rasulullah adalah dari langit, dari wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Maka itu mengikuti sunnah itu maknanya seluruh perkara yang dibawa oleh Nabi SAW, sama ada yang ada hubung kait dengan akidah, ibadah, muamalah, akhlak dan sebagainya. Kita ingin menjadi pengikut Rasul dari hujung rambut hingga ke hujung kuku. Tolong potong kukunya, jangan panjangan, hujung kaki kalau masih ada kaki. Okay? Ada kawan saya yang tak ada kaki, ini hujung paha aja sebab dia sudah dipotong. Fa'ala kulli hal, jadilah muslim yang apa? Yang kafah. Kita dalam rangka meniti sekarang ni kan, untuk menjadi muslim yang kafah. Sampai dan tidak ke sana Allahu Ta'ala a'lam, tapi kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala taufiknya. Semoga yang sedikit dari sunnah Nabi yang kita tahu, kita tetap menjalankannya dengan penuh komitmen. Okey. Adalah lebih baik mengikut sunnah walaupun kecil daripada melakukan banyak perkara yang tiada contoh dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Balik lagi pada Ali Imran tadi. Kemudian ayat yang ke berapa? 35. Okey. Baik. Idz qalat imra'atu Imran, dan ingatlah ketika isteri Imran berkata. Dan ingatlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika imra'atu Imran. Nah, imra'ah Imran, isteri Imran ini merupakan Ummu Maryam, ibu kepada Maryam. Siapa namanya? Hannah. Hannah binti Faqud. Hannah namanya, binti Faqud. Fa alif qaf waw dal. Faqud. Hannah binti Faqud. Ada seorang YB namanya Hannah itu. Hannah, okey. Faqud. Hannah yo ya ada. Itu ada Hannah. Ini dia. Hannah binti Faqud. Itu ayah atau ibu kepada Maryam. Faqud. Tentu saja kalau orang Jepun Fukuda. Faqud itu. Hannah bin Fukuda barangkali. Kalau yang ini dia orang Jepun. Kalau orang Jawa ya Pakurdi. Itu aja biasa. Fa'ala kulli hal, nama dia siapa tadi? Ummu kepada Maryam itu, yaitu merupakan imratu Fir'aun, Hannah binti Faqud. Dan dia ni dahulunya seorang yang aqil, barren, yakni orang yang mandul, dan usianya yakni sudah agak tua. Kemudian dia amat sangat mengharapkan, menginginkan punya zuriat ataupun punya anak. Kemudian setelah itu dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan atau mengkurniakan ke atasnya seorang walad, seorang anak. Dan dia ingin sekali kalau boleh anaknya itu lelaki. Dia berdoa kepada Allah, Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Maka alhamdulillah kemudian Allah memperkenankan doanya. Jadi bagi mereka yang umpamanya belum punya anak, jangan putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita berusaha antara lain berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh ikhlas. Okey. Dan Allah itu Maha berkuasa untuk melakukan segala sesuatu.
Innallaha 'ala kulli syai'in qadir. Jadi dia berdoa kepada Allah, Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Maka Allah pun akhirnya memperkenankan doanya. Kemudian dia kata, saya bernazar, ya sesungguhnya aku menazarkan kepada engkau anak yang dalam kandunganku menjadi hamba yang saleh dan berkhidmat di Baitul Maqdis. Muharrara itu maknanya sebagai berkhidmat di Baitul Maqdis, ya. Dan dia bernazar khalisan liwajhillah, dan dia mengharapkan supaya anaknya itu mutafarriq ataupun hanya berada di masjid untuk beribadah dan berkhidmat di Baitullah, di Baitul Maqdis, yaitu di Palestin, di Baitul Maqdis. Dan pada masa itu syariat tersebut bagi mereka dibolehkan, ya. Kemudian setelah Allah Subhanahu wa taala memperkenankan, falamma wada'atha, ketika dia sedang melahirkan anak itu, qalat rabbi inni wada'tuha untha. Dia berkata, ya Rabb, sesungguhnya aku melahirkannya seorang anak perempuan. Sementara dia mengharap anak lelaki, supaya anak itu tadi dia bernazar untuk berkhidmat ke Baitul Maqdis, di Masjid Baitul Maqdis yang merupakan kiblat mukmin yang kedua, ya, setelah yang ada di Ka'bah al-Musyarrafah. Dan Rasulullah SAW pernah selama 16 bulan menghadapkan wajahnya yang mulia ke arah Baitul Maqdis. Salat selama 16 bulan di Madinah, menghadapkan wajahnya, mengarahkan ke arah kiblat di Baitul Maqdis. Dan ia juga merupakan masjid yang darinya atau kepadanya dan darinya Rasulullah melakukan Isra dan Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'amdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Surah 17 ayat yang pertama itu. So, Masjidil Aqsa, masjid yang jauh, maksudnya ialah Baitul Maqdis. Okay. Jadi dia tinggal di situlah. Dia mengharapkan supaya anaknya itu akan menjadi khadim ke masjid itu, ya. Nah, diterimalah nazarna Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui niat Hannah binti Faqud itu kepada apa niat dia. Allah Subhanahu wa taala mengetahui keikhlasannya, dan kemudian ditaqabbal, diterimalah doanya oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai satu fadlun dan ihsan dari Allah kepadanya, ya. Dan waktu itu dia tidak tahu bayi yang dikandungnya itu apakah lelaki atau perempuan. Dia tidak mengetahui. Dan di sini ada juga syariat nazar, ya. Kita sudah selalu sebut bahwa nazar ialah azam atau keinginan seseorang untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan mengerjakan perkara-perkara yang sunnah. Dan bagi orang yang bernazar, yang sunnah itu berubah hukumnya jadi wajib. Okay, itu nazar, ya. Jadi nazar itu niat seseorang untuk mendekatkan dirinya kepada Allah dengan mengerjakan amalan-amalan yang masnunah, yang disunnahkan. Dan bagi orang itu akhirnya menjadi wajib. Kemudian bernazarlah dengan apa yang kita mampu. Jangan bernazar yang di luar kemampuan kita. Okay? Jangan hanya didorong oleh emosi, semangat. Tapi yang kita mampu. Misalnya saya akan puasa 1 hari umpamanya. Saya akan bagi makan orang miskin umpamanya seorang atau 2 orang mengikut kemampuan. Dan ada baiknya nazar itu bagi tahu kepada keluarga, supaya apabila seseorang itu yang bernazar lalu dia belum menunaikan nazarnya, lalu dia meninggal dunia, jadi hutang sebetulnya dia kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ahli warisnya mesti membayar hutangnya. Umar radhiyallahu anhu pernah bernazar di waktu jahiliyah, dan Nabi kata sallallahu alaihi wasallam kepadanya, maka kamu hendaknya tunaikan nazarmu itu, selama nazar itu tidak bercanggah dengan syariat Islamiyah. Sekali lagi, bernazar mesti dengan perkara-perkara yang masyru'ah dan masnunah. Tidak boleh bernazar dengan sesuatu yang tidak ada dalam syariat. Umpamanya saya bernazar, kalau pasukan bola sepak Selangor menang, saya akan botakkan kepala mertua saya. Astagfirullahalazim. Kena saman nanti. Apa punya menantu?
Astagfirullah. Tolong hati-hati kalau benar, jangan semangat. Mesti baik menantu saya tak kata begitu. Kalau tidak naya lah aku Malah kuliah kita balik lagi. Baik, balik lagi surah Ali Imran. Baik, boleh bernazar. Maafid batin. Kemudian falamma wada'at qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at. Dan Allah Subhanahu wa taala lebih mengetahui tentang apa yang di dalam kandungannya itu. Nah, ketika dia ternyata selepas dia melahirkan seorang bayi untha, perempuan rupanya. Jadi sementara dia mengharapkan anak lelaki untuk berkhidmat di Baitul Maqdis itu. Kenapa? Karena seorang wanita nanti akan didatangi oleh apa yang telah ditetapkan oleh Allah, yaitu datang haid. Dan dia pun mungkin akan melahirkan. Nah, bagaimana dia akan berkhidmat di Baitul Maqdis nanti akan terganggu karena sebab-sebab apa yang telah ditetapkan oleh Allah kepada wanita. Maka Allah Subhanahu wa taala lebih mengetahui, wallahu a'lamu bima wada'at. Allah Subhanahu wa taala lebih mengetahui tentang bayi yang dikandungnya dan tentang hikmah di sebalik itu. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui. Dan ini juga ayat ini merupakan satu bukti ta'zim Allah terhadap kedudukan para wanita pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Di ta'zim sebelum adanya Kementerian Hal Ehwal Wanita, yakni ayat ini sudah menjelaskan betapa Allah memberikan kedudukan yang tinggi kepada wanita. Subhanallah, bertuah barangkali boleh dikatakan oleh saya lah, boleh jadi saya salah. Bertuahlah wanita Dalam Al-Quran pun ada surah An-Nisa, tidak ada surah Ar-Rijal, lelaki bagi kami. Kementerian ada Kementerian Hal Ehwal Wanita, tidak ada Hal Ehwal lelaki. Persatuan pun persatuan ibu tunggal, tidak ada pula persatuan bapa. Allah, you are very lucky. Termasuk bas pun dan kereta api pun ada special for you. Luar biasa bertuah Ayo. Begitulah Ada ketua wanita, tidak ada ketua lelaki. Ya Rabbi Fa'ala kulli hal, Allah lebih mengetahui tentang apa yang dilahirkannya, yaitu seorang bayi perempuan. Subhanallahil karim. Kemudian dia berkata, walaysa dzakaru kal untha. Sama ada yang bercakap ini ibu kepada Maryam, walaysa dzakaru kal untha, tentu tidak sama dari sudut kekuatan fizikalnya. Tidak sama juga dari sudut tenaga yang ada. Tidak sama juga dari sudut ibadah. Karena wanita selalu berada di belakang kaum lelaki karena sebab ketetapan Allah, yaitu ada haid, ada nifas dan wiladah dan sebagainya, sementara lelaki tidak demikian. Demikian juga dalam berkhidmat di Masjidil Aqsa. Karena wanita mungkin akan terganggu dengan tadi haid dan lain sebagainya, sementara lelaki mungkin tidak. Maka ini Allah menyatakan di sini sama ada Allah ataupun ibu kepada Maryam mengatakan walaysad dzakaru kal untha. Atau menurut Allah Subhanahu wa taala bahawa anak yang dilahirkan olehnya ini akan diberikan oleh Allah sesuatu yang tidak ada pada anak-anak lelaki. Baik. Maka di sini ini adalah atas kekuasaan Allah. Kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala memberi kepada seorang itu anak-anak lelaki dan perempuan. Ada yang lelaki semuanya anak-anaknya, ada juga yang perempuan saja. Ada yang punya anak dan ada yang ramai anak. Itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Maka kita sebagai umatnya, sebagai hambanya menerima apa juga yang ditetapkan oleh Allah, pasti ada hikmah di sebalik itu. Bahkan dalam sebuah hadis, kalau ada seorang ibu ataupun keluarga punya 2 orang anak perempuan dan mendidiknya dengan pendidikan yang baik, maka dia sebetulnya telah meletakkan batu asas untuk pembinaan sebuah keluarga muslimah. Kalau ada 2 anak perempuan yang meninggal di waktu kecil dan dia pun ridha, maka subhanallah sangat punya kelebihan dibandingkan dengan yang lainnya. Dan punya anak perempuan memang itu satu kelebihan sebenarnya kepada kita untuk menyediakan mereka sebagai
batu asas bagi pembinaan sebuah usrah muslimah, wanita-wanita itu. Maka di ketika wanita benar-benar ditarbiyah dengan tarbiyatan Islamiyah, telah melahirkan orang-orang yang hebat-hebat ya. Kalau anda baca sahabiyatul Rasul, sahabiyat di kalangan para rasul. Nah, di zaman kita sekarang memang sudah dibuat oleh musuh kita, dikacau bilaukan. Ketika ini umat ataupun wanita telah kehilangan kedudukannya ataupun keistimewaannya. Allah menciptakan seorang wanita dengan anusah dengan kewanitaannya, dan ada di sana aktiviti-aktiviti yang sesuai dan selari untuknya, dan Allah menciptakan rijal ataupun lelaki dengan rujulahnya, dengan kelelakiannya. Tentu ada juga amalan-amalan aktiviti yang sesuai untuk mereka. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa kama qala ta'ala dalam surah An-Nisa ayat 34 ya. Fa'ala kulli hal, itu semuanya kita terima apa jua ketetapan dan pemberian Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah a'lamu bima wada'at ya. Allahu a'lamu bima wada'at. Kemudian seterusnya kita balik lagi pada ayat 36, wa inni sammaituha Maryam. Dan ya Allah ya, setelah lahir anak itu dinamakanlah, diberilah nama Maryam. Sebenarnya aku telah menamai dia Maryam. Dalam bahasa Hebrew sama ada khadim ya, khadimatur Rabb, sebagai khadim ar-Rabb ataupun sebagai abidah, ahli ibadah. Itu Maryam ya. Wa inni samaituha Maryam. Dan dari ayat ini pun juga boleh memberi nama anak semasa dia dilahirkan. Memberi nama, langsung memberi nama ya. Bersedialah dengan nama sebelum melahirkan anak ya, dengan nama-nama yang baik. Dibolehkan memberikan nama. Dan syariat yang dibawa oleh Rasulullah SAW disebut akikah. Nah, upacara kelahiran anak dari mulai tahnik, memberi nama, mencukur jambul, dan kemudian menyembelih kambing umpamanya dari contoh Nabi SAW, maka itu disebut akikah. Disebut syariat akikah. Akikah asalnya ialah membelah. Aqqa ya'uqqu maknanya membelah. Yang dimaksud bahasa kitanya adalah belah mulut. Disebut tahnik. Dan boleh memberikan nama waktu lahir. Wa inni sammaituha Maryam. Dan kemudian dia berdoa juga kepada Allah, wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Inilah dia doa ibu Maryam. Ya Allah, dia berdoa, wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Aku mohon perlindungan untuknya serta anak-anak keturunannya kepada pemeliharaan Engkau daripada syaitan yang terkutuk. Rasulullah SAW ada bersabda dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim rahmatullahi alaihima, yang sumbernya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kata Rasulullah, kullu bani Adam yamussuhu syaitan yauma waladathu ummuhu illa Maryam wa ibnaha. Tiap-tiap bani Adam semasa dilahirkan, yamussuhu maknanya diganggu. Masa yamussu literally bermakna touching, benda disentuh oleh syaitan pada hari ia dilahirkan, kecuali siapa dia? Maryam dan anaknya iaitu Isa alaihissalam. Maryam dan Isa alaihissalam. Setiap orang diganggu kecuali ketika lahirnya lah, melainkan Maryam dan ibnuha iaitu Isa, putra Maryam. Dan di dalam lafaz yang lain disebut ma min mauludin yuladu, tidak ada mana-mana bayi yang dilahirkan illa massahu syaitan hina yulad, melainkan disentuh oleh syaitan ketika ia dilahirkan. Fa yastahillu sarihan min massahu iyyahu illa Maryam wa ibnuha. Dia sarihan itu maknanya menjerit, menangis, kecuali Maryam dan anaknya. Kemudian Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, kalau kamu nak, coba kamu baca ayat ini, wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim.
Itulah yang diucapkan atau didoakan oleh Ummu Maryam. Kemudian kembali lagi pada surah Ali Imran. Setelah itu fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Maka Rabbnya, yakni Allah Subhanahu wa taala, menerimanya sebagai nazar dengan penerimaan yang baik. Allah menerima Maryam daripada ummunya, daripada ibunya, biqabulin hasanin, dengan penerimaan yang baik. Dan Allah Subhanahu wa taala ridha ke atasnya untuk menjadi muharraran, menjadi muharraratan, khalisatan lil ibadah, dan untuk berkhidmat ke Baitul Maqdis sejak daripada kecil. Dan kemudian wa ambataha nabatan hasana. Ambataha bermakna di sini rabbaha. Rabba bermakna mendidiknya dengan pendidikan yang baik. Nabatan hasanan, dengan pendidikan yang baik. Rabbaha, dan kemudian dia pun dididik membesar dalam keadaan yang sangat baik, physically ataupun spiritually, dan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan pengajaran bagi kita di sini, saya melihat di sini ada kombinasi antara doa dan usaha kita. Kalau bagi kita lah, kita tentu berdoa kepada Allah, kita mengharapkan anak-anak kita menjadi anak yang saleh, seperti doa Nabi Zakaria, Rabbi habli minas salihin. Nabi Zakaria berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat 34 tu, ayat 38, dalam ayat 38, qala rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Dan sementara Nabi Ibrahim juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah anugerahkan kepadanya anak-anak yang saleh. Rabbi habli minas salihin. Demikian para Rasul alaihi wassalatu wassalam, mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada mereka dzurriyyatan thayyibah, zuriat yang sangat baik. Nabi Ibrahim pun pernah berdoa, Rabbi habli minas salihin. Baik. Kemudian keduanya, kita mesti ada usaha. Di sini disebut tadi wa ambataha nabatan hasana. Ayat ini walaupun merujuk kepada Maryam, bagi kita sekarang adalah menjadi tugas kewajiban kita setelah kita berdoa dengan doa yang tadi disebutkan dan doa yang biasa juga antara lainnya, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun, maka kita dituntut untuk memberikan tarbiyatan hasanatan, tarbiyatan islamiyah, pendidikan yang Islamic education kepada anak-anak kita. Bila usaha ini, doa dan usaha itu digabungkan biiznillah, dengan izin Allah, maka akan tercapailah cita-cita untuk memiliki dzurriyyatan thayyibatan, dzurriyyat yang baik. Dan di dalam Al-Quran ini banyak sekali kalimah thayyibah. Yang Allah ada juga menyebut hayatan thayyibah, yang mungkin saya pernah jelaskan dahulu, kehidupan yang baik, di dalam surah 16 ayat yang ke 90 berapa itu? 97. Man 'amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Kita semuanya punya cita-cita untuk hidup dalam keadaan thayyibah. Semua kita bercita-cita seperti itu. Nah, untuk mencapai hayatan thayyibatan, yang pertama kita mesti memahami kalimah thayyibah, memiliki akidah yang sahihah. Dan kalimah tauhid disebut oleh Allah kalimah thayyibah dalam surah Ibrahim ayat yang ke-24 itu. Nah, kemudian setelah itu kita juga dituntut untuk mengikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi yang thayyib juga, yang baik. Dan setelah itu kita juga dituntut agar punya atau memiliki hayatan thayyibah, mengikuti petunjuk Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, disebut al-kalimut thayyib Al-Qur'an itu. Dan setelah itu mesti kita mengamalkannya. Kemudian memilih calon istri atau suami pun yang thayyib dan thayyibah. Ada di dalam Al-Quran at-thayyibun lit-thayyibat wat-thayyibat lit-thayyibin, kan?
Orang yang baik, lelaki yang baik untuk wanita yang baik. Begitu selanjutnya. Nah, kemudian setelah itu kita juga mesti mencari rezeki yang tayyib. Kulu mir tayyibati ma razaqnakum. Dalam surah Ali Imran itu. Ayat yang ke-172. Yang halalan tayyiban. Okey. Subhanallahil karim. Kemudian daripada isteri dan makanan biiznillah akan lahirlah dzurriyyatan tayyibatan. Setelah terkumpulnya doa dan usaha. Okey, biiznillah subhanahu wa taala hidup akan dijamin oleh Allah berada dalam hayatan tayyibatan. Physically dan spiritually juga. Maka doa daripada ibu Maryam untuk anaknya dan kemudian diterima oleh Allah dan akhirnya dia dididik dengan pendidikan yang baik. Bagi kita sungguh mencabarnya untuk subhanallah mentarbiah anak kita dengan tarbiyatan Islamiatan di zaman yang bercelalu seperti ini. Subhanallah, sangat berat cabarannya macam mana nak melahirkan, membentuk anak-anak yang saleh. Anak-anak yang disebut oleh Rasul dalam sebuah hadis ada 7 golongan di akhirat nanti yang mendapat perlindungan Allah pada hari yang tiada perlindungan dari selain daripada Allah. Yang antara lain ialah syabun nasya'a fi ibadati rabbih. Anak muda yang tumbuh membesar dalam suasana beribadah kepada Allah. Takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, khauf kepada Allah, takut kepada Allah di zaman kita ni subhanallah hampir tidak ada. Kerana memang sistem pendidikannya tidak diasaskan kepada asas tersebut. Sebenarnya asas-asas pendidikan ada di dalam surah Luqman mula ayat 13 itu hinggalah ayat-ayat yang selanjutnya. Itulah dia asas pendidikan. Wa qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tusyrik billah innasyirka la dhulmun 'adzim. Bahkan Luqman mengajar anaknya tentang adanya pahala dan dosa. Hingga diingatkan kepada anaknya, kalau kamu melakukan kebaikan atau kejahatan walau sebesar zarrah, lalu kamu lemparkan di awan ini ataupun di laut, tenggelamkan di laut atau diletakkan di bawah batu yang besar sekalipun, ya'ti bihallah, Allah akan mendatangkannya. Ayat itu sangat penting untuk mendidik anak kita adanya halal dan haram, dosa dan pahala. Cenderung di zaman kita sekarang orang tidak mau kenal dosa. Okay, mungkin pahala pun tidak. Na'udzubillah min dzalik, ya. Ini sangat penting dalam konteks asas-asas tarbiyah. Bolehlah kita guna pakai tadi firman Allah, bukan bolehlah dan memang semestinya, yaitu kalau bolehlah nama terpilihan, na'udzubillah min dzalik, menjadi asas dalam pendidikan surah Luqman tadi. Bagaimana dia mengajar anaknya mula 13 seterusnya Anda baca. Dan apabila kita kombinasikan antara usaha dan doa itu, biiznillah subhanahu wa taala anak itu akan menjadi anak yang kita cita-citakan, yang syabun nasya'a fi ibadati rabbih. Dan apabila mereka menjadi pemuda, maka mereka akan menjadi pemuda-pemuda seperti Ashabul Kahfi. Innahum fityatun amanu bi rabbihim. Itu di dalam surah 18, ya. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Itu pada ayat yang ke-13. Mereka itu adalah fityah, pemuda-pemuda amanu, ya. Pemuda amanu, bukan pemuda. Yani fityatun amanu. Jangan salah baca. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ya Allah, bukan mudah, ya, nak melahirkan fityatun yang amanu. Ini cabaran yang berat sekali bagi kita, ya. Semoga Allah mentaufikkan kita dalam usaha membina generasi yang akan datang dengan nabatan hasanan tadi, ya. Tentu berasaskan kepada wahyu Al-Quran dan sunnah Nabawiyah. Masalahnya para pembuat dasar pendidikan tidak lagi atau kurang menjadikan Al-Quran sebagai asas dalam membina generasi yang akan datang. Itu permasalahannya. Padahal Allah sudah menyebut dalam Al-Quran itu ada hudan. Ada hudan, ada petunjuk antaranya dalam konteks macam mana nak melahirkan generasi yang mukmin. Sudah ada, tapi kita atau ada orang yang tidak mau mengambil dari sumber ini. Padahal Allah sudah memberitahukan
Al-Quran itu mau'izah dan juga hudan. Anda pernah membacakan surah 10 ayat yang ke-57? Kan sudah, alhamdulillah. Jadi Al-Quran itu ada mau'izah, ada hudan. Tapi tidak ramai orang berihtida, mengambil petunjuk dan hidayah daripada Al-Quranul Karim. Di awal surah Al-Baqarah, Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raib fihi hudan. Fihi hudan. Hanya Allah kemudian menyatakan yang akan mengambil hidayah daripada Al-Quran hanya orang yang bertakwa. Other than muttaqin tak akan mengambil. Jadi kalau astagfirullahalazim, okay, para pembuat dasar pendidikan tidak mengambil dasar-dasar pendidikan daripada Al-Quran, jangan-jangan mereka tidak termasuk golongan al-muttaqin. Wal'iyadzubillah. Jadi kita sekarang mengambil dasar-dasar yang dibuat oleh manusia. Tidak mungkin akan dapat melahirkan manusia yang khasyah kepada Allah. Tidak mungkin. Mungkin dia seorang yang intelektual, orang yang disebut cendekiawan dan cendekiawati. Kalau perempuan lah, intelektual dan intelektualwati, tak tahu siapa. Ini orang-orang yang hebat, inteleknya tetapi kosong jiwanya dan tidak ada fear kepada Allah. Sebagai bukti antara lain, mungkin kalau boleh jadikan bukti, orang-orang yang memberi dan menerima rasuah antara lain di kalangan orang-orang yang tinggi pendidikan. Bukan begitu? Tapi tidak ada khasyah karena dasarnya bukan diambil daripada Al-Quran. Kalau diambil daripada Al-Quran, pasti natijah dari ilmu itu ialah khasyatullah. Ingat surah 28 ayat 35? Alhamdulillah. Okey? Itu. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Itu dia. Khasyah. Baik. Kita balik lagi. Wa kaffalaha Zakaria. Lalu dia dijaga dan dipelihara oleh Nabi Allah Zakaria. Apa di sini pengajaran yang boleh kita ambil? Kenapa dia ambil Zakaria? Kerana Zakaria ini seorang yang saleh, seorang alim yang saleh, seorang abid. Pengajarannya bagi kita, hendaknya kita juga sebagai ayah dan emak berusahalah untuk menjadi orang yang saleh. Kerana anak kita tidak mungkin lahir menjadi saleh kalau bapaknya salah. Tidak mungkin. Seperti orang Melayu kata, bapa buruk, anak burik. Bapa apa? Bapa borek, anak rintik. Tidak mungkin kalau bapaknya borek. Anaknya, bapaknya mesti sebagai contoh kepada anak. Subhanallahil karim. Macam mana nak menjadi suri taulan kepada anak kita? Jangan seperti ketam mengajar anaknya. Pernah tengok ketam berjalan? Okey, anak saya tidak tahu itu. Sebab dia hanya makan ketam yang digoreng. Dia tidak tahu macam mana ketam berjalan. Satu masa saya pun pergi lah, ni ketam tu berjalan sengit. Dia ajar anaknya, lurus engkau jalan, jalan lurus. Saya ingat macam itu kata emaknya. Rupanya emaknya pun jalan. Jadi subhanallahil karim. Dulu saya suka makan ketam, sekarang dah bertahun-tahun tak makan. Ya Rabb ya Karim. Fa'ala kulli hal. Jadi di sini dituntut agar kalau kita tidak mampu, ya panggillah orang-orang yang saleh untuk mendidik anak kita. Dan kalau kita pun tidak mampu juga, bersamalah kita dengan orang-orang yang saleh. Kata-kata Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i rahmatullahi alaih dalam menuntut ilmu ada 6 syarat kan. Akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika ta'wilaha bi bayanin. Zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun. Kemudian wa suhbatu ustaz wa tulu zaman. Itu 6 perkara. 6 syarat untuk mencari ilmu. Dan kemarin Syekh Abdul Rahman As-Sudais pun dia sebut dalam satu ceramahnya itu. Okey, untuk mencari ilmu zakat mesti punya akal yang sehat, yang cerdas. Zakat wajtihad, tidak cukup hanya dengan zakat tanpa ada ijtihad, ada hirsun, keinginan yang kuat. Kemudian ijtihad, berusaha untuk menuntut ilmu. Wa bulghatun, dengan modal. Ya tentu anda datang ke sini dengan ada zakat, dengan ada hirsun, keinginan di sini kan untuk belajar. Kemudian anda pun bersungguh-sungguh
Buktinya anda menghafal ayat-ayat Al-Quran yang sudah saya ajarkan, alhamdulillah. Demikian juga hadis dan mencatatnya, merekodnya. Ini semuanya termasuk ijtihad. Wa bulghatun, ada bulghah, mesti ada modal, ada wang. Tidak ada ilmu yang free of charge. Bulghah. Tentu anda datang ke sini, ni pakai kereta, okay, bayar fuel, dan bayar tol pula kan. Saya tinggal di Darul Tol. Okay, keluar saya dari rumah, tol sana, tol sini, ya Rabb, ya Karim, begitulah. Bulghah, wal bulghah, modal. Tidak mungkin. Nabi Musa alaihissalam ketika dia menuntut ilmu, berjalan jauh dan bawa bekal untuk belajar kepada Khidir. Dia bawa bekal makanannya itu. Subhanallahil karim. Bulghah, dan panjang perjalanannya. Lalu suhbatu ustaz atau mudarris, bersama dengan orang-orang yang saleh. Okey. Jadikan orang saleh sebagai kata Allah tadi di dalam surah 4 ayat 69, wa hasuna ulaika rafiqa. Kan wa hasuna ulaika rafiqa. Dan mereka adalah sebaik-baik rafiq. Rafiq itu maknanya kawan yang selalu bersama-sama. Maka kita sekarang mari kita berusaha untuk hanya bergaul dengan orang-orang yang saleh. Jauhkan diri pada orang yang salah. Jika kita tiada kemampuan untuk menasihati dia, mengingatkan dia dan sebagainya. Ini penting, environment itu sangat penting. Seperti tadi sebut, nasya'a fi ibadati rabbih. Sangat penting dalam memilih rakan-rakan. So, nabatan hasanah. Dan Zakaria, wa kafalha Zakaria. Kemudian ada sesuatu yang subhanallah mu'jizat. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqa. Subhanallah, terperanjat Zakaria setiap kali Zakaria pergi ke mihrab, satu tempat yang suci di Baitul Maqdis, yang di mana Maryam alaihissalam dia tinggal di mihrab itu. Bila tiap kali Zakaria datang untuk memberi makanan atau untuk memberikan tarbiyah, pendidikan kepada Maryam, dia dapati sudah ada makanan di situ. Subhanallahil karim, wajada 'indaha rizqa. Sudah ada rezeki, yaitu makanan, macam-macam makanan. Okey, subhanallah. Kadang-kadang makanan-makanan itu yang atau seperti buah-buahannya bukan musimnya. Nah, buah-buahan yang musim panas tapi datang pada musim syita. Pada musim syita datang pada musim saif. Begitulah istilahnya tidak bermusim. That is why Zakaria terperanjat. Kalaulah misalnya makanan atau buah-buahan itu dah musimnya, dia tak perlu terperanjat. Di antaranya ialah ada buah-buahan yang ada pada sistem Maryam sebenarnya bukan musimnya. Nah, kita pun kadang-kadang terperanjat kan. Belum lagi musim durian sudah ada durian. Ada durian, tahu tak? Kan biasanya bulan itu bulan ini. Sekarang ni tak ada musim. Begitulah selanjutnya. Maka kita pun terperanjat. Subhanallah. Allah, sekarang sudah ada durian tepi jalan ya. Saya selalu mengelakkan untuk melihatnya. Okay. Itu salah satu buah yang saya paling suka. Sekarang terpaksa saya telan ayak liau. Okay. Aduh, sedap. Tak boleh. Doktor kata, please beware. Doktor sudah 3 orang bagi tahu. Don't take it man, katanya. Allahu Akbar. Kalau durinya saja tak apa ke? Aduh, ya Allah. Betul ya. Kami sekeluarga suka suka itu. Anak-anak pun bila nak makan durian. Tunggu saja. Fa'ala kulli hal wajah 'indaha rizqa. Nahmadallah. Kemudian di sini ar-rizqu min 'indillah. Allah itu akan memberikan rezeki kepada siapa saja yang dikehendakinya. Punca, kalau boleh lihat pengajarannya, punca datangnya rezeki dari Allah ialah iman dan taqwa. Saya sudah bagi antara lain ayatnya surah 796. Surah 796 antara samaratut taqwa, buah taqwa ialah mendapatkan rizqan, keberkatan yang banyak dari Allah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Itu di dalil. Subhanallah. Nabi untuk Maryam tentu saja huwa min indillah. Kemudian yakinlah bahawa la raziqa illallah. Tidak ada yang memberi rezeki melainkan Allah Subhanahu wa taala. Allah lah Tuhan yang memberi rezeki kepada kita. Di dalam surah 56 ayat 51 52 anda boleh baca. Ketika Allah memerintahkan supaya manusia dan jin menyembah Allah, maka Allah memberitahukan surah 51 ayat 52 coba. La nuridu minkum apa dia? Surah 56
Surah 51, sorry. Surah Az-Zariyat ayat 57. Sorry, apa bunyi ayat? Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu ayyut'imun. Kemudian next ayat. Innallaha war-razzaq dzul quwwatil matin. Itu ayat. Az-Zariyat 57. Allah lah yang memberi rezeki. Jadi Tuhan yang berhak disembah ialah Tuhan yang memberi makan kepada kamu. Okey, sedangkan Tuhan yang disembah oleh manusia selain daripada Allah, manusia yang bagi makan pada Tuhan mereka. Itu bezanya, Itulah bezanya. Orang Buddhis jiran saya begitu saya bagi tahu. It is not same your God and mine, saya katakan. Why? My God he who feeds me, and you God you feed him. Dia pun ayat. Dia pun tercengang, Subhanallahil karim. Bahkan dia menipu Tuhannya ketika dia gantikan limau tu dengan yang plastik. Taib. Qala ya Maryamu anna laki hadha. Ditanya oleh Zakaria, dari mana ia dapatkan rezeki ini? Qalat huwa min indillah. Rezeki datang dari sisi Allah. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Semoga Allah memberikan kepada kita rizqan halalan, tayyiban, wasi'an, mubarakan fi. Ya, Allahumma rzuqna ya Razzaq, fa innahu la raziqa illa anta, wa anta tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Allahumma rzuqna rizqan halalan, tayyiban, wasi'an, mubarakan fi. Kita mohon kepada Allah rizqan yang halal, yang tayyib, yang penuh diberkati, yang tentu yang banyak. Dan setelah itu kita juga diberikan rezeki oleh Allah untuk dapat menggunakan rezeki itu bagi mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. So antara lain rezeki itu bukan hanya dalam bentuk material, ya. Termasuk direzekikan oleh Allah itu ialah menggunakan pada perkara yang disukai dan diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nahmadallah, ada kenikmatan yang luar biasa. Dapat rezeki dari Allah, nikmat. Ada nikmat yang lain di ketika boleh membantu orang yang susah. If you feel, kalau anda merasakan ketika membantu orang anda happy, that is another nikmat. Saya tidak boleh menerangkannya betapa nikmat. Karena ada orang yang bagi tapi begini. Ada juga yang macam. Itu tidak nikmat, merungut dia namanya. Na'udzubillah min dzalik. Baik. Jadi ini antara ayat yang boleh kita baca di pagi hari ini, yang mana yakni kesimpulannya penjelasan dari Allah bahawa Allah telah memilih para anbiya, dan kisah nazar imratu Fir'aun, ibu kepada Maryam, untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dari apa yang Allah beritahukan pada kita, kita mestinya mengikutinya, yaitu antara lain didik anak kita dengan pendidikan yang baik, dan tujuan kita semoga anak-anak kita tetap beribadah dan taat tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini satu cabaran bagi kita, ya. Wallahu a'lam, aku qali hadza wa astaghfirullah. Terima kasih. Kena masa yang tidak mengizinkan, jadi saya tidak menerima soalan dan jawapan. Okey. So insya-Allah taala hari lain kalau ada soalan, tafadhal. Rabu yang akan datang ni. Baik, insya-Allah taala. Terima kasih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.